banyak dapek mah. Tinggaan den sangenek banyak. Baa kok manamiang ang, taruihlah. Kan ndak ado papan paringatan maliang dilarang masuak siko doh. Awak dek taposo, Nyiak. Badan lai togoh, tapi baa kok muang karajo haram ko daripado karajo halal? Kok awak nan ndak bapitih, bialah badan mati dak makan. Tapi apak awak sadang sakik. Awak paralu pitih untuak bali ubek, Nyiak. Lai awak bakarajo, tapi dak cukuik untuak biaya iduik doh. Dak cukuik untuak pambali ubek. Nan dunsanak dak ado nan namuah tahu surang alah doh. Ulun biaya sakolah adiak lai. Olah bacubo manyolang pitih ka urang. Lah pasa jalan dek batampuah, Nyiak. Indak surang pun nan namuah manyolangan doh. Awak bansaik. Urang comeh kok dak ka tabayia dek awak pitih tu. Inyiak buliah coliak lansuang ka rumah awak. Coliak baa kaadaan awak. Baa kok dak ang mintak ajo lado tu ka den? Malu, Nyiak. Lado samaha iko. Sia urang nan ka namuah maagiahan ka awak ko? Malu. Padohal mancilok jauah labiah mamalukan. Kalau tasosak, bukan hino kito mamintak. Ambo na, Nyiak. Bari maoh awak sakali ko. Jan dilapor awak ka pulisi, Nyiak. Kalau awak masuak panjaro, sia nan ka mambantu kaluarga awak? Sia nan ka maurus apak awak? Amak awak lah tuo lo, Nyiak. Karajo pun manjawek upahan. Kadang-kadang manompi di lungguak urang, Nyiak. Tolonglah, Nyiak. Kini, ambiaklah lado tu bara katuju dek ang. Baoklah. Iyo bona, Nyiak. Copeklah. Jan lamo bona manamiang lai. Bolian copek ubek apak ang tu. Tarimo kasih banyak, Nyiak. Tarimo kasih, Nyiak. Deh, jualah joso Nyiak ka ambo baleh, Nyiak. Copeklah. Makin copek ubek tu lokek makin rancak. Bisuak kok lai amuah ang, den upahan maambiak lado ko ka ang. Datang kamari bisuak. Jadi, Nyiak, insya Allah awak datang, Nyiak. Awak tolong, Nyiak. Tarimo kasih banyak, Nyiak. Kama lah paja ko, lah duo ari dak mancogok doh. Hah. Lai ma tibo ang, sajak potang ang den nanti lai. Lai baa kaadaan apak ang kini? Indak sampai paragiannyo doh, Nyiak. Ubek taboli. Apak bapulang. Padahal sabalun mambali ubek tu, ditanyo no ka awak. Lai ado ubek tu, Nak? Lai, Pak. Tunggulah, Pak, siko sabanta. Yo, buliah nak dapek lo den mancari. Apak tonang jo lah. Dak lamo lai Apak sehat lai nyo ko. Ibo den dek ang jo amak ang. Lah payah bona bakureh. Saba, Pak, yo. Lah dicari pitih kanai kakian, dak dapek. Lah ampia ka tiok-tiok urang disolang, dak ado nan namuah manyolangan. Samantaro apak lah paralu ubek bana. Baa lai, Demi apak, poso den kakok karajo ko lai. A iko ubek nan apak tunggu-tunggu salamo ko tu, Pak. Sudah ko Pak sehat lai. Iko ubek nan paliang rancak, ado urang manambah piti tadi. Pak. Bapak. Pak. Pak. Sadang dalam kaadaan mode itu, Nyiak. Urang ado acara di bawah. Pakai musik, bajoget-joget. Wak imbon ka mereka. Apak ambo maningga, tapi mereka dak paduli. Mereka taruih bajoget. Mode ko lah kalau urang bansaik, sampai mati dak dipadulikan. Yo, apolah ka dikato lai, nak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itulah takodia paik. Sabakan ati, nak. Sabakan. Insya Allah, waang lai bisa juo babakti ka apak ang dangan manjadi anak nan soleh. Ya Allah, andai Engkau agiah ambo kuaso, mako ambo dak akan biakan urang taniayo doh. Jan putuih aso, nak. Mudah-mudahan cobaan ko bisa manjadi jalan ka sarugo untuak ang sakaluarga. Ang masih punyo amak. A kini, ang ambiaklah polak lado den tu, sapetak. Sapetak godang ten. Kalola dek ang. Ambiaklah. Yo, walau dak ka bisa mangatasi kasadihan ang, dak ka bisa paubek ati, tapi satidaknyo bisa mambantu dan manjadi alat untuak manyonangan amak ang dek ang. Pakailah, ambiaklah. Ya Allah, ya Tuhan. Untuak apo ambo punyo aroto, kalau di sakitar ambo masih ado urang taniayo? Ambo dak pernah mintak kayo. Tapi ambo salalu mamohon agar diagiah kamampuan untuak manolong urang susah. Masih lomak ka makan kito, samantaro di sakitar kito ado urang nan kurang makan. Masih lomak ka lolok kito, samantaro di sakitar kito ado urang nan sadang batonggang, dak lolok, dek bakureh panyambuang iduik. Masih lomak ka golak kito, samantaro di sakitar kito ado urang sadang baibo ati, ado urang sadang dapek musibah, ado urang sadang sakik. Masih lomak ka gurauan kito, suaro bisiang kito, musik kito, samantaro urang nan istirahat kalelahan ado, dek lah sapanjang ari bakureh. Jadi, jan sampai kasanangan kito tu manggaduah ka urang. Kalau lai ado nan balobiah di kito, tolonglah lapangi dunsanak kito nan sadang kakurangan tu. Kalau indak jo tanago, iyo jo kato-kato, jo paratian. Kok dak sanggup manolong, jan manggaduah, jan marongak. Kalau dak mampu maringankan, jan marondahan, jan mahino. Karano apobilo urang susah alah taniayo dek kito, tapi inyo diam, mako kito dalam bahayo, kito dalam bahayo. Jo Allah nanti kito akan barurusan. Dan basiap-siaplah manunggu teguran atau hukuman sabagai pambalasan dari sipaik kito nan mambuek urang taniayo.